Tini yo chung Ruth ni kautma no porelai nai. Ruth ni kautma khe jati tuidulnai rao ni kautma boi ni ha tongsaih tongmo ni mol wo se sa yag ou. Keha Moab youhma broi Ruth khe keha Israel ha bai se kái yag ou. Abo bsai thoi khe Ruth bini bkrayouh Israel youhma no bamo se keha bai pho sulai sto kroi khe phnuh ou. Akhe Israel ni Isor no pho betha khe bkha rimo pho phnuh ou. Thaohsuh phuh khe bung bini skang ni bsai ni souhlaimo brouh ni bsing ni keha no no uchih bsai khe maiphi ha, akhe bo lalaimo ni deing yo no Dayud ni mchong ni mma ong ha. Bo Dayud khe Israel ni raja ktorther. Bo bini kautma no se chung porelai nai. Akhe tini yo khe chung Ruth bsung sungha ma no se chung nailai nai. Abo jati tuidulnai rao ha tui tongmo ni mol wo Israel ha wo asari ong thanng ha. Arphuh Elimelek bai bini nouh brouh rao Moab ha wo chanang ha. Brao Moab ni ha wo thanngsoing ye aro wo no tonglai ha. Himba Naomi ni bsai Elimelek khe thoi thanng ha. Akhe abo broima no khe bsa takhunoi bai pal bera ye khuinang yag ha. Bo brao khe Moab ni broi rao no hih la ha. Abo keha ni mmung khe Orpa, tre keha ni mmung khebu Ruth. Brao aro borsi chi tui tonglai ha. Abo ni khe Malon bai Kilion, Naomi ni bsala knoinoi no thoi ye thanng ha. Are ong khe, abo broima le bini bsai takhunoi bai bsai no kma yag ha. Abo ni khe abo broima bini bahaing rao no tui ye Moab ha ni pherao thanng ni bahcha ha. Tma hing khe, Moab ha wo tong dei yo no Kchusoyang bini jati no malaiphai ye brao no chámung ri ha hing ye bung khna mi. Are ong khe, Naomi bini bahaing knoi no sa ha, Nrao janja ni mma ni nouh wo se pherao ye thannglai si di. Kchusoyang se nrao ni thoinai bai ang no nai dei khe nrao no hiamo bai nai thou. Kchusoyang se nrao janja ni khursai ni nouh wo nouhkhong mai ri thou. Abo ni khe brao baoh mtom sulai ye chrihkhau kahlai ha. Are hing pho Orpa bai Ruth pherao nang ya. Himba Orpa khe pherao ye thanng ha. Ruth khe pherao ya ye Naomi no chrep khe gbaoh ye bodei khe sa ha, Nung no kaoh thanng yag naima ta hing si di, akhe nung no ruhmo ni pherao ye thanng yag naima no ta hing si di. Nung thanng thing yo no ang pho thanng nai, nung tong ye thing yo no ang pho tong ye nai. Nini jati no aini pho jati ong nai, akhe nini Isor no aini pho Isor. Nung thoi thing yo no ang pho thoi nai, akhe aro wo no ang pho yag nai. Thoimo ma se nung bai ang no skaoh ya sing khe Kchusoyang se bodei khe ni ong thou, tre se khe nang thou, hing ye sa ha. Arphuh Naomi bung bai pal thanng ni hingmo no bera ya hing ye nuh khe bung tre le sa ya. Are ong khe brao knoinoi Bethlehem wo souh ya ha, thannglai ha. Brao Bethlehem wo souh khe abo para manang hurhur ong thanng ha. Akhe aro ni broi rao sasalai ha, Bo brouhba Naomi de ong ha? Bung brao no sa ha, Ang no Naomi le ta hing si di, Mara se hing si di. Tma hing khe, Kláitherha se ang no le bari khakosla ri mi. Ang kplung khe se thanng ou, himba Kchusoyang ang no bukcha khe ye tuibi ha. Kchusoyang ang no hamyama bai bu ye, Kláitherha aini sahka wo bipod tuibi ye de nrao ano Naomi hingphi tong? hing ye Naomi sa ha. Naomi bai bini bahaing youh Bethlehem wo souhphaimo khe, maikru rajora ongsa droih phuh wo se brao souh ye ou. Akhe chung ro bsung sunghama ni tma tma snung ye la yag nai rao nailai nai. Diary tong khe diary rao lakhlai mai ou, copy rao pho lakhlai mai ou. Chung bodei khe copy rao, diary rao, chung Bible poremo rao, snung ye lamo rao, kta kta chini khaphang wo kau souhphaimo rao no soi ye tong khe, yakgu ni baoh ye pho bari kaham sei. Are ong mi, chung soi ye tongmai ou je soi mchunai bai le. Chung ro bsung sunghama wo spo spo brouh tong skang nailai nai. Thaiha ma khe Elimelek, thai Thainoima khe Naomi, Naomi khe Elimelek ni bihih. Thaithamma khe Malon, brang ni bsala houhgra. Thaibroima khe Kilion, brang ni bsala chá. Brang khe Judia ha ni se. Hing khe chung brao ni bahaingyouh rao no pho nai nai. Houhgra ni mmung khe Orpa. Chrai ni mmung khebu Ruth. Brao khe Moab ha ni. Khe Elimelek song ni para ni mmung khe Bethlehem para, Judia ha wo. Akhe chung naiphi nai, Moab rao le buktui ni mchong hing khe, Moab rao khe, Moabites rao khe Abraham ni bai khnaha Lot, Lota ni brem rao. Akhe chung ro wo choung ye naithaima keha khe, Deuteronomy Tuimung Risnammo bsong song sning mtang tang ha nching yo tang broima wo Kchusoyang Isor Israel rao no phrungmo ma bai brang no ta khe di hing yagmo ma tong ou. Abo khe Hiti ha rao, Girgas ha rao, Amor ha, Kanan ha, Periz ha, Hibi ha, Jebus ha, jati song sning rao bai malalai ya ong yag naima rao, soi yagmo rao ro, Tuimung Risnammo bsong song sning tang ha nching tang broima wo chung naimai ou. Are pho bo Moab jati rao bai khe muha akhe ta lalai di hingmo kroi, krungha soimo nuh ya. Are pho gboing jati rao bai lalai yag naima asuh encourage khemo nuh ya. Tma hing khe gboing jati khe tre raijo ni tre Isor no pusenai rao ong mi. Taoh sisa chung ro Naomi, Ruth bai Orpa ni kautma no nai nai. Naomi khe chung simo dei bsai bsa thoipai yakgu khe asathai kroi ye thanng ha. Akhe bung bini bahaingyouh song no tre chla bsai la snamma nouhkhong khama khe saphi ha. Abo dei no Orpa khe bung pherao ye no thanng ha bini brouh rao thing yo. Hing khe bung brouh rao thing yo, bini brouh rao thing pherao thanngmo ni ortho ro chung simaimo khe bini tei gboing Isor no bung pusemo, abo Isor ni thing yo no bung pherao phi ha. Hing khe Ruth pho bung si ou, Naomi no ruhphreh khe Naomi ni Isor no no bung pho ma khathoi nai hing ye. Are pho Ruth le Naomi ni Isor no no bung pho thoi ya ha ni romchaih ye, je Naomi thoi thing yo no bung pho thoi nai hing ye bung yachaoh ye no Naomi ni Isor no no bung khathoi ha. Akhe chung ro bsong song hama ni ching yo tma lesson le rungmai hing khe, thaihama khe Naomi le keha role model sei Ruth ni baoh ye. Hing khe brekhe ong mi hing khe ang uaingsouh nai mi, Naomi ni tongmung akol, hing khe Naomi bini Isor no khathoimung, hing khe Naomi khaukchui phuh wo ni somoi yo pho bung raoh ye tongmo, abo rao joto, akhe thih ongmo ma bai khathoi yagthao khe bung tongmo ma rao se Ruth no asa ma ri, Ruth pho bung no ruhphreh thanng khna hing ye ang uaingsouh ou. Are ong mi chung khathoinai rao no pho Kchusoyang bini thaima ong yag nai khe se chung no bung khatung yag ou. Waihama Timothi bsong song broi mtang tang chinoi yo Timothi no chrai bsa hing ye keha pho sa ta khe thou, himba kaumung wo, akol wo, hiaoma wo, khathoimo wo, kthar khe tongmo wo sasaoh no naithaima khe di hing ye sa ou. Bo le Timothi no sa yagmo chouh ya, chung joto ni baoh ye pho sa yagmo sei. Chung pho being ni khe naithaima ong ye, Jisu Khristo ni baoh ye kara ye, being Jisu Khristo no chini thing yo nuh yag nai ni baoh ye. Taoh ni somoi yo, nung bai ang se Naomi dei khe, chini tongmung akol bai pho chung chini khathoimo no phrang na khe abo dei khathoi ya ong tongnai rao pho gbangma Jisu Khristo ni thing yo phainai hing ye Bo thaiha thainoi nang bai ma salai mi sei. Khakchang ha.